Урок цифры, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон проект дарддӕр ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны физикон-математикон лицейы ахуыргӕнинӕгтӕ радзырдтой нымӕцон ӕууӕлты ахсджиагдзинады тыххӕй. Урокы темӕ ӕрымысгӕ интеллект ӕмӕ машинӕты арӕзтад. Сывӕллӕттӕн равдыстой IT-технологиты райрӕзты презентаци. Ӕрныхас кодтой социалон хызӕгты пайдадзинадыл. Уыимӕ ма фембӕлдысты профилон ведомствойы минӕвӕрттимӕ. Фембӕлд ацыд диалогы хуызы. Фӕсивӕдмӕ темӕмӕ гӕсгӕ уыд бирӕ фӕрстытӕ. Сон урок махӕн ахсджиаг мадзал у, цӕмӕй ног фӕлтӕртӕн ӕвдисӕм, амонӕм зонындзинӕдтӕ, кӕцытӕ бахъӕудзысты нырыккон дуджы, уымӕн ӕмӕ ног технологитӕ уыйас анхъӕвзтысты нӕ ӕрвылбон царды ӕмӕ цӕстытыл дӕр нал уайы, куыд цардыстӕм раздӕр, нӕ цардыуаг иууылдӕр аивта ӕмӕ райдайӕм искусственный интеллектӕй, райдайӕм ног зонындзинӕдтӕй ӕмӕ фӕвӕййӕм ӕрвылбон царды нӕ алыварс цы мигӕнӕнтӕ и, алчидӕр дзы пайда кӕны нымӕцон технологитӕй ӕмӕ ӕртӕккӕ уыцы хабӕрттыл мах нӕ сывӕллӕтты иугыццыл куы нӕ ахуыр кӕнӕм ӕмӕ сын иугыццыл куы нӕ разӕнгард кӕнӕм сӕ бӕллицтӕ инженерон зонӕдты, ӕнӕуи наукӕты, математикӕйы рдӕм, цӕмӕй се ргом аздахой физикӕйы рдӕм, программированийы рдӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ фидӕны уыйас сӕрӕн нӕ уыдзыстӕм ӕмӕ уымӕн та гӕнӕн нӕй. Уыйадыл ахӕм нымӕцон уроктӕ уый тыххӕй сты, цӕмӕй мах нӕ сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнӕм, ног зонындзинӕдтӕ исой ӕмӕ фидӕны, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ райсдзысты уыцы хабар, куыд куыст, куыд ног зонындзинад ӕмӕ хосы хъуыддӕгтӕ абон кӕй кӕнӕм, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ фидӕны тынг ахъаззаг фӕуыдзысты, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ размӕ цӕуой ӕмӕ царды фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ исой.